La montada de las vacas es estat escrich pel comte Bernard d'Armanhac, qu'èra de Castanet, e aviá se maridat amb una filha qu'èra de Sant Còmis, la familha Fraissinós. Donc, aquela montada de las vacas, l'a escricha dins las annadas 1800, 1880. Raconta la montada de las vacas, coma se fasiá dins lo temps. En fait, a pas pres una rida, parce que quand las vacas i montan al mes de mai, quò se passa coma el o explica dins lo temps, c'est-à-dire tota l'efervescéncia que i a per preparar las vacas, quand parton de l'estable, puèissas que caminan e qu'arriban a la montanha, quò se passa coma o ditz. Aquelas que acompanhi cada annada, quò son las de Ramas de la Tiula, al ras d'Espaliu, e elses las montan jusca la montanha de Puèg Cremat. Maître, vous avez bu le café ? Oui, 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 on est prêt. Vous avez bu tout le monde le café ? Gâteau, vous avez bu le café, tout le monde ? Totas las vacas, esquiladas, estrilhadas e pomponadas, e lo taurèl enribantat, en quitent l'estable, bramavan. Los domestiques renegavan. De tot costat, los cans japavan. E los gals, ajocats, cantavan en entendent aquel sabat. La demaisèla e la pijona, e la caçaira e la pompona, pòrtan sus la tèsta un drapèu estacat e quilhat val cièl. La virondèla e la rambalha, la capitan e la moscalha, un floquet de plumas de gal. La calha, l'armèla, la maura e la colomba e la pastora, al còl an caduna un sonal. Mès la liurièra la pus bèla l'an gardada per la pomèla. Pomèla es la flor del tropèl, es franqueta coma un anhèl. A la bana bien relevada, lo front large, lo pè pichon e lo pièis pus fin que de velós, e quand es bien escarlussada, lusís coma s'èra daurada. Lo cantalés n'es amorós, li passa la man sus l'esquina, la flata, l'apèla coquina, tot còp li fa mème de potons. Ah, la liurièra la pus bèla, l'an gardada per la pomèla. Sens-le, tu vas voir, c'est comme il est beau. Ah, t'as pas l'odorat, hein ? Il t'en manque un peu. Il pleut. Hein, petit ? Bon, mais c'est qu'il faut. T'as l'habitude à toi. En anent totjorn al grand pas, travèrso tot aquel campèstre. Mès al coire que fa la rota, dont la montanha se vei tota, la taissa, la mèla e la pola arrèston lor marcha un moment e viron lo cap devàs al vent. De la sistra de la Fribola, de l'Aubrac davala la sentor, e sul camin grand, la vacada, pecaire, brama de sabor, quand arriba quauqua ventada que s'es en amont embaumada en passent sus la glèba en flor. La pausa de saga, aquò's los tripons. Aquò's per aquelses que, los tripons o los escarbòls, aquò's per aquelses que acompanhan las vacas. Ah, voilà. La borrèia se dançava per lei nòças e cada dimenge anàvem dançar. E lei filhas se batián per nos far dançar. Eh oui. Eh oui, oui. Eh oui. T'as vu, c'est un cantalés. Ouais, c'est un cantalés. 90 ans. Il m'a demandé de lui jouer la Chaudavalada, lo garçon de la montagne. Il me l'a joué, hein. Ah, ouais, ouais. Très bien, merci, monsieur. Félicitations, ouais. Un còp èra montàvem a pè, e quand fasiá la darrièra montada que faguère, fasiá una calor, los vedèls crevavan de calor, los caliá cargar sus de carretas de boès tiradas per de chavals. E quand arribèrem a la montanha, Anàvem a Camejana. Quand sièrem a Camejana, montèrem lo parc pels vedèls, metèrem los vedèls dedins, e lo lendeman matin nos desrevelhèrem amb 25 mètres de nèu. Montàvem de Boason, de Boason dins l'Avairon, e montàvem lo mème jorn de Boason a Camejana. E vos sètz estat cantalés? Oui, per fòrça. E sabètz per de qué? Non. Parce que soi estat prisonièr, soi estat prisonièr dos còps, ieu, pendent la guèrra. Je me soi evadat dos còps. E un còp evadat, me dessalèron de lo país quand arribère chas ieu. Me dessalèron e, heureusement, je me suis sauvé, me sauvère avant que los Alemands venguèsson me ramassar. E per me cachar, venguère far de fromatge a Camejana, al pè d'Aubrac. Voilà. Un jorn, èra en tren de mólzer una vaca, en tren de tirar lo lach, e una polida filha me tustèt sus l'espatla e me diguèt: «Quò's pas tròp dur aquò, mossur?» E li diguère: «Si, mais il faut que qualque còp se faga.» E total resultat, aquò siá la mia femna, pus tard. L'èrba es bona a Sant Cosme. Coma lo monde ara, las aupibradas que dins temps. Oui. Oui. Ai perdut la femna, non? Vos volètz venir veire quicòm, quand même, que vos pagui quicòm? Eh? Sèm parits, mès avèm per... Volètz que vos prèste un pauc? Non, ben, benlèu. Mas sai pas la femna de ça. Ai menat la femna. Non. Soi estat pastre al Pesquièr Bas, chas Germaine. Ouais. Pendent quant de temps? 2 ans. Ouais. Aquò èra un mestièr un pauc dur, mès o fasiam d'aquela epòca, ouais. E que de còps que i a anàvetz dançar la borrèia? Ah, d'aquela epòca, oui, de còps i anàvem a Aubrac. I aviá bal presque cada ser. Oui. Ah, aimava bien de dançar la borrèia e la valsa. Oui. Las barretas e las ègas, aquò èra per menar la primièra marchandisa al masuc, per menar la primièra marchandisa per s'alimentar. I a la pèça de lard aquí, i a lo pan, e lo borroló del vin, aquò èra pas tolerat. E i aviá un sac de trufas e de lard bien rance. Aquò èra per començar de far la sopa lo primièr jorn. E pièi fasiá coma podiá, de còps lo patron li balhava doas polas per aver los uòus la primièra setmana. E de que molziá, pièi après se noirissiá amb de lach, de lach e de burre. Mès aviá pas lo dret de manjar de forma. I aviá pas de vin? Aviá pas de vin, non, non, non. Aquò èra eles que lo se pagavan. E passavan presque tota la sason, del 25 de mai al 13 d'octobre, sens tornar davalar dins las familhas. Sauf aquel qu'èra maridat per aquí, mès caliá que marchèsson a pè, davant qu'i agèsse las bicicletas, puèi n'i a que crompèron una bicicleta. E de còps davalavan un còp per mes o dos còps per mes, mès los altres non. Ara lo rol, lo rol davalava pas jamai. E el caliá que demorèsse tot lo temps amont per gardar los vedèls o las vacas. La fasèm cada an, la montada, coma aquò? Cada an, uèi, la fasèm. E l'endeman, quand même, aquò deu tirar un bocin. Oh, pas bien! Non? Aquò fa de bèlas cambas! Ah ben, la raça, aquò's la raça d'Aubrac, aicí i a pas qu'aquò, en principi. Aquí n'i a 53, mès n'i a 60 que son montadas dins lo Cantal. Ieu ai crompat a Aubrac e l'espòs a crompat a Sent Proset de Salèrn dins lo Cantal. Ah, e per çò que dins vòstra familha, montàvetz pas abans, o i aviá pas de... E ben, lo pèra n'i montava, puèi i agèt la fièvre aftosa en 56, 54, 56, e totas las vacas demorèron a Aubrac, e avián arrestat, e tornèron reprene en 65. Ara ai crompada aquela devesa, e montam chas nantres. Voilà. Perque ieu tròbi que Nòstre Sénher nos a plan aimats. M'a aprovat. E aquesta nuèch, aqueste matin a plogut per la montanha, e ara fa polit temps, lo solelh nos clapa tròp lo crane, va plan. Voilà. À travers ce troupeau, ce sont tous les troupeaux qui sont bénis. Dieu qui, dans ton amour, a créé la terre et lui a fait produire toutes sortes de fruits. Los vedèls, qu'els se montan en camion, retròban las vacas. E aquò's un grand moment de la transumància quand las vacas tròban los vedèls. Vous avez mangé là ? Impeccable. Ouais, ouais, ouais. E bon, Josèp, amigo. Lèvan las campanas e pièi las vacas contunhan tranquillament jusqu'a la montanha, a la tombada de la nuèch. Quand tota la vacada, amé fòrça brams, es passada, Jan fa lo signe de crotz e ditz: Ò, Vièrja de Montpeirós, Nòstra Dama, preserva-nos, al nom de Dius, de tot domatge, de las malautiás, de l'auratge, del lop a la mala dent, dona-nos un bon estivatge, que posquem far un pauc de fromatge e que lo mèstre siague content. En 54, 21 emplegats a taula, lo 25 de mai. Ah, lo 25 de mai, perque après demorava pas, per la sason. Oh, per la sason. Per la sason. E quant de vacas aviá a mólzer aquí? Cinc a la pala, cinc al terron, cinc al peu cremat. Ah, pea, ah, ouais, ouais. E de masucs un pauc pertot. E la bòria. Ah, d'acòrdi. Ah, ouais, ouais. E la bòria virava pas que pendent l'estiu. Eh? D'ivèrn èra barrada. Oh, non, non pas, mès d'ivèrn encara. Ah, ouais. C'est pas tout, mais c'est Gérard qui me fait regarder. Un collègue. La deuxième est là, il faut donner.